Ganggu chika ganggu. Au gagalangbude, maikon dakmanik changnin sukde. Attangde singen. Wangbujok, walongjok, attangde ja·karang, ja·karang, natna nikjawa. Walangengjok. Hai, re·bachim, re·bachim. Da·alde angaba bahairachi re·bajok ramarangchi rorambaha. Na·simang baksa golpoe roatmanimna. An·senggipa biaprangona re·bajok anga iachi. Awenga angjong bi·sa. Rosen Marak, hello, Nathan. Net namjengamo, network namjenga, network. Tring, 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 da, da, da. Tring, da, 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 da. Network namjaenga re, na·simang baksa golponaba name namjaenga, clear ong·jaengakon. Up down, up down ong·enga. 17.0 dakerangsan ong·enga bachi aramo. Net namjaere net. Gentle Snal. Janu Channel Snal, hai, sokbajok angaba baju. O, acha de rimchaksoa, Channel Snal, nang·koba ian Alex chonbegipaona. Warima Max TV. Hai, padanji bachi da·o ramenga. Hawa cha·enga alamala. Sali andal simsim dakmitingo on·tisarang. Hei, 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 hei. An·sengatakonba, chingni songkoba an·sengate nikakonba. Na·songara. Mo. An·seng an·seng rere chingni songde, Christmas-ni somairangode. Gone hai. Doinisa, Doinisa, Doinisa Sangma. Hi, like. Acha de, Sangma, janu. Like, porgipa like ne, ang madam ji, nate. Oho, de, ong·aiaba. Chambugong Panti me, who, natenga. Oh, acha, acha, आप है क्या? J Basi Wata TV. Hey, abi, attamnam, like baksa, acha de rimchaksoa, nang·koba ia angni chonbegipa Alex-ona. Nang bi·sama de bachisa. Bano ang bi·sa, ang bi·sa donai re. क्या बात कर रहा है रे यार? Janu channel na·ara banoni nasa baju. Oho, angade ia Upper Kongrapara songoni ne. Pedaloba area side-ni. Andikemin, J Basi Wata TV. Angchide re·bajawama abi na·ara. Oho, anga live stream da·osa on·na man·enga aro maidake agangen, current-rangba dongja, andikemin anga live stream-rangchi re·angna man·jaengane. Manderangni live stream-chi re·angjoko anga LN angni live stream on·joko anga re·anggenne. Da·a jajrenga, anga sokangaigen. Aiao, na·a jajrengna nangja. Chambugong Panti, ha, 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 natenga. Janu channel snal o natenga hoe, sir. Na·ara ma·sijaengachima, na·ara indide banonichim. Janu channel snal, sir, na·aba banoni sai. Aba ma·siatna skengachim, na·a aganatna man·genma, ka·sapaai. Warima Max TV, hi, chi. Dal·ako nina re·na. Knal. Na·songchimo madam ji natenga. Ayo, chingode chirangba rekangahajok, da·ode dongjaha, mijarango sandakplia, a·pal gimik, bana ripa gita nikplaiachim, iarang gita joksretaha nibo, ia kai, dakplia, iarangona kingkingen, ai, ianona kingkingen joksreta. Aro iakode ia kalbatkode ripaba ripasamo, mijarangode. Dikemina da·ode sripangaha chirangba. Dioni, maike? Dioinisa Sangma, Mrs. Credit, J Basi Wata, na·ade re·bajawa, re·bajawa komde, re·bajawa konde. O, re·angaigenba, maidikesa. Warima Max TV, ia ang madamde gimikkon dakchakaia, na·songba dakchakgrikaibo natenga. Oe mo, anga darangkoba galjaenga, anga dakchakatenga, anga somai donga ong·ode, anga na·simang baksa gronggrikna gita anga neng·jaba, anga re·angaigen, na·simang jajrengna nangjawa. Anga chel·o ong·genoba, na·simang baksa re·ange grongna gita man·aigen. Ango basakobarangde network-rang tik dongja, re·angna man·ja, uni giminsa anga da·o re·baenga. Iachi live stream on·e ringata. Jebasi Wata TV Janu channel-koba ru·utengjok niatan brother, nang·koba angchiba re·baboda natenga. Salnik CH Marak, siljokde abiba natenga. O, da·nang dakode mitelbea. Hi, maikichim, Menendro Max TV. Aia, maia miknapjoksai. Oho. Hello, nang·koba rimchaksoa, ia angni Alex chonbegipaona. Nikjaenganai. Hunensang Marak TV. Na·ara B Marak konba live malik natenga. Ue Marak ba, B Marak. Senjing Momin like madam natenga. Achade Senjing Momin sir nang·ko rimchaksoa, Hunensang Marak TV sir nang·ko rimchaksoa ia angni chonbegipa Alex Tona, Saopan Marak, good afternoon madam, na·songchide mikkarang namkalangjokma natenga. Hoe chingode namangjokba biken anga da·o ramarango rorame roaenga mikka namkalani gimin. Da·alsan chingoba mikka namkala gita daka. Dikimna mijarangode iao dakpile mikka wasimsimaia. Mande ring·en ga·suja. Hunseng Marak TV, angming apsan mahari demo, mahari nono natenga. Ueba. Apsan ong·a iaba apsan. Angonaba film kal·na re·bojok madamji saksan kal·ode aratasa. Oh. Anga da·ode somairang jokjaenga, darangchiba re·angna gita. Hunsing Marak, Hunsang Marak TV, na·songchide selsela jolnikonde. No, no. Na·songde selsela jolnikonde. Oho, ong·jane. Ong·jane, chinga, angade selsela jolni ong·jane, anga ia Pedaldoba area side-nisane. Latsada Sangma, hi abi natenga, Latasa Sangma. Hi, sir, nang·koba rimchaksoa ia angni Alex chonbegipaona. Warima Max TV, chingade netan namjaenga madamji. Hoe chingoba net namjaenga, dike anga ramarangchi re·baa da·ode. Ramarangchi rorambaa diken dikdiksa. Ai de. Chingni gilja nok ia de. Chingni gilja nok ne. An·senge unode Christmas-ni somaiode dakpile baroaba ga·sua. Aro maikia gangen walode decoration taria ong·ode, decorate taria ong·ode dakpile ga·suenga ianode. Da·oba Nangjang Max TV banosa na·ara maike, naoko, maike sejok ai, iade ma·sibejok. Naoko. Ong·jasama. Maikon dake aganjok, angade ma·siatjajok nang·ni text ka·atakode, name rongtalake aganpabode, ka·sapae. Nangjang Max TV sir. Warima Max TV, de, anga donchengna, madamji, acha de, mittelbea nang·ni re·bae visit ka·panina, Warima Max TV master. Aiyayo, aiyayo. Bani anaros. Gittam hagun bia minjakon. YT Agidok, hi, Abiji. YT Agidok, hi, rimchaksoa. Iau, miss u·imangna da·o re·angtokenga ia time. An·seng really miss u·imangna re·angtokenga. Silingson Marak, Silingson R Marak, Max TV, attamna madam, natenga attamna maro rimchaksoa. YT Agidok, hai nang·koba rimchaksoa, iangni likes chonbegipaona. No, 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 ba·china sakantiko. Ellen Sangma ma, Ellen Sangma, Max nisa da·ode donjokma? Aiao, ga·suode. Oi, YT Crush, banosa da·alde, anga ramao, manderangni ramao roenga soroko. Latasa, oh, Latsada Sangma, git man·akonde abi, name ring·atboda. Man·ja, angade changjasa. Menson Marak Max TV. Hai, nang·koba rimchaksoa, Menson Marak Max TV. Ia angni Alex chonbegipaona. Ia Warima Max TV de, madamko da·oba ropengane ia. Marak Max TV, good evening, madam. Hai, angaba live baksa re·bajokne, madam. Ao, cha, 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 de, mittelbea. Aro rimchaksoa ia angni Alex chonbegipaona, Marak Max TV. Morong Max TV, mo·a dakongaia. Roenga chinga angade saksan unon. Ramarango ong·ani gimin bike-rangba ga·suaha. Re·anga an chochangjahabe da·ning. Marak Max TV, mi cha·jokma madam, anga cha·kuja. Oh, cha·jok, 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 angade gualengachim. Da·alde seng·gnang cha·bajok angaba mi. Indakemina matchu bibik kapaia to song·aia. Matchu bibik, indakemina do·chi fry ka·a. Una agrede dongjajok angaba. Ga·suaka ke bi·sa mangmangan indak. Please, cycle-kon ga·jipanga dakaia adramko mangmangan. Morong Max TV. Dal ma, make? Dalampakonde sengi sanian nisojasa anu. Maiako, aiao na·aba. Ellen Sangma Max TV. Bang·kalin kamaiongjokon host natenga. Bani kamaiako na·ba ue aririha. Senjing Momin, anga da·sio na Rongsai re·angachimba nihamingkon nang·ko nikbaja. Oho, angade bajar re·angjade, Rongsai re·angja, angade salariode ong·katja. Aro bajarni somoiba ong·katja, nangana agre. Ellen Sangma Max TV, Max. Aiana maina change ka·are. Nokcha i·angbojok, mikka waba ong·jok. Wabakuja. Briton Cheran, hi, madam, natenga. Hi, hello. Rimchaksoa Briton Cheran nang·koba ia angni Alex chonbegipaona. Walangengjok angaba nokchi re·najok, na·simangko bye bye ra·na am·engahani. Oho, sawa gital bajikia. Wastin Marak, hi. Mi cha·jokma natenga Wastin Marak. Hi, rimchaksoa nang·koba ia angni Alex chonbe. Marak, bachi katjok. Marak Max TV, o madam, anga mi cha·kunane. Madam nateng. O da, cha, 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 cha·bo, cha·bo. Prispat Max TV, hello, good evening nateng. Good evening, master. Nang·naba. Briton Cheran mikka wana am·engjok. Chingode nateng. O, acha, acha. Chingode wajaenga, da·ode namenga. Briton Cheran current-ba katjok. Oho, chingode dongenga current-rangde mamung ong·jaenga, problem dongja. Da·ode namenga. Prisbat Max TV like chat abi, acha de ong·aigenba mitelbea. Ellen Sangma Max. Sir Prisbat Marak. Cherrapunji nokma iba jokde. Job, job. Dakeming attamna muak mangmang siatgipa natenga. Wak manggittamnima mai dikenma? Ade na·sini siakode ma·sijajok. Prisbat Marak Max TV. Namengakonba abi, oe namengaba Prisbat Marak. Prisbat Marak Max TV. Ha, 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 ha. JBM. Aganengjok na·ade nate. Briton Marak, oh, Cheran. Attam nam, Ellen Sangma. Prisbat Max TV. Hoi, JBM. Mi cha·jokma. Ellen natenga. Ho, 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 walangengahane, chingoba walangengjok, attam simsim dakaengaha. Anan, asonge live on·boda, host, neng·chakaha natenga. Asonge on·oral, maiba, maichim, net namja, uni giminsa anga re·jingjange mingna on·atengane. Net namja net, unasa anga re·jingjange on·atenga. Mama, Briton Cheran, ma, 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 nate, aiao, ga·suteha. Kes ka·atgiparang derangde, aiao, bilongaha demo. Chingade walkuja, salan napkuja natenga. Aha, maidakesa, nade toljok agrikle. Prisbat Max TV. Na·a an·seng chakatbora Ellen JBM natenga. Asong chakatbora natengama, maidakenma ade ma·sijajok. Menson Marak Max TV Master re·bataiaha. Warima Max TV de, madamko ropengakonde, ne madam natenga. Ho, ropja mejera, iao na·simba kona man·bea. Bano Sabi, o, anga ramao. Soroko rorame roenga aratani gimin. Ellen Sangma Max, Prisbat Marak, hai, mai rokom, bikma jadanade brajokma, natenga. Bra jukma, bra kujama mo. Oho, talia, talia, talia. Mama ga·sukba sokbajok. NH Sangma achu kobor man·soani gita. Ia Briton Chiran Sangma bobil ong·jok. Ara tana hotni rotengaba. Mai kui kura. Nok. Mataka? And then, wanachim, bobil ong·jok ine principal the MXTV para jok, yahu, bla, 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 nate. Ia ga·sutaihe mamare ga·su atok. Principal MXTV, oh, anga bra kuja, na·a bra jukma, oi, Ellen JMB Malik natenga. GTV Garo, hi. Hello, attamnam natenga, hi. Hello, attamnam nang·naba. JTV Garo, sir, nang·koba rimchaksoa, ia angni Alex chonbegipaona. Oh, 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 oh. Ikming, oh, gitu. Jok achung chongpor dingna. Ellen Sangma. Oh. Marak, Ellen Sangma, wow, ga·sujok, ga·sujok. Koborde. Maia koborde ga·sujok. Hai, aganachim. Mikka wani gimin ku·rangkoan knajaha nono. Oho, da·nang. Indakesa maio. Ga·sutaiaha. JTV Garo de, de, mitela nang·koba ia attamnam, oh, attamna natenga. कौन आया रे मेरा पीछे? Busy, busy, gaparang. Panjok. Oh, midi na iba ja. Mande bi·sa rimongha. Hey! Donbujokne, chingaba ignok dokanchi. Dokanchi re·na ge·engaha chingade. Principal, Max TV, oi, NH, mikka ong·jare, chiringsa gam·enga, ho·oi mo, nade ma·sia. Chiringsa gam·enga, oe, mikkade ong·jachim, mikkade waja. Andalengaha. Aiya. Tangkama. Mande bang·e rikangengjok da·ode. Gimik, gimik rua. Tangode ka·chageno baba, baba ong sokbakija hane. Re·angbojok. Wekwak namja dongjare, nokchi re·ang bujoknate, moi nana mi on·dokjayangbo. Mai dake ino salgimik gimik rorama na·ara. Okrike nokba. Janggilko ham·ona. Wekwak namjaengjokne, donainaha, bye bye dakainajok, na·simang sakantikon. Mitelbejok aro rimchaksoa, bye bye. Na·simang sakantikon mitel chi·chotbejok, angni ia chonbegipa Alex Store-na re·bae na·simangni visit ka·paanina. Andalengaha da·o clear ong·jaengjok, indake anga da·o donatna am·engaha. Bye bye.